Joto Borjunogor Wakinogoni EM Runiel Debbarmani Saktarmungbai Luku Chubachu Obo haino Thilai Thanglai tei Kwbangma Sakhamya tei Porimayarokno Chubachu Khwlainani bagui Belai Chwkangjak EM Runiel Debbarma Lai Thangjak salo kisa swkang Sakhamya wngwi Lephunga Gamsa Kwpra bisini Ramkrishna Parani Rakhuk Okra Sukumar Debbarmani mungwi langma chawkha tei borongni nukngo thangwi TIPRA MOTHA tei YTF rok thangwi 13 dino borongni nukngo thangwi Chubachu khwlaikya Chini yang Runiel TIPRA MOTHA ngai Salbrumno Chini party ni Chini Chubachu kata sekarang Khwnaani lo Joto Dini nukungo tabu ba koi ba soba peka thana bugi kalaje bemar kalaje puru ba soba peka boba hai wan tong te boba hai ko kasara musong ko tabu ko segang hai puru ba soba ka asat ke tabu ko kam puru ba tabu ko soba ka ke tam ke uni tes tam ro ba ang soba nu ko mana musong ani busa masa susuru ba kita saijo ko kaham ke koi mana musong time robo ai asu soba to sanu ka ko gai ko daw bai ke wai ni ko soba to khaika kaham kai no ko tini khaika bo tam ke ang ko thana ringya sawi oi pas ke ni bagai ni srai pori jatong mano ma por lia be pas khaika ko daw ko namu su tong bin bkhawo agi ang chrai fi mo bono gai dui pi si pona nangya ge bini Upha saya bagi saya ang kaimen bagi bini je bin mansak je pori bai ko ge ba khai ka ta ta ko nam so rang kusan bagi pori maya so maya iko atin bagi pori malia ta tabu ni koi mung ta kaise Chubachu ba sapori na ko nam dong he ta Chubachu phano iko tabu resawa manuti ekta ko saki phano muti line no phano manam sungtang khai ta Chubachu sinita ni mung ke somita Hambai ini belekeno jeng Chini Joto Bujungnogor Wakinogorni Chini sar Runiel Debbarma mono belek khaksang mate hambai maya khoro puilauno Norok jotono saimono bini samungti bomo haikeno tini jeng Chini Joto Bujungnogor Wakinogorni ne kaisa gamsa Kwpra bisini khobja Ramkrishna Parani Chini takhok Sukumar Debbarma bo sungsana yakare thangmani yagulo jeng borni nukhumo Chini party ni ngai Chini TIPRA MOTHA ni ngai Chini yamsarni chai tumung ba ke sembini no khongo kisisa Chubachu na hini phalaimani bagai seng belekhan khabo khamo bong no khongo seng oma haken bosai tongnai hini bosaka Chini yam no beleke hambai boma hake no khongo jekunu tere din rok jekunu rang kare bosabuti pornini jekunu jaga mo hairok jaga bosubai toman bagai hambai seng tini Ramkrishna Parau Chini takuka pra Sukumar thaitangjak no khongo bosen hini kisisa subana phakya TIPRA MOTHA YTF te Joto Chini leader of Miluina sungma hake Chubana ni phalaimani ini sab YTF tini o jagao YTF ni ang president tomo Prashanto Debbarma Chini TIPRA MOTHA block president tomo Chini Boronggunang Debbarma ILC chairman tomo Chini Sardamto Debbarma te district ni Chini Boronggunang Nelson Debbarma te Joto Chini YTF te TIPRA MOTHA Chini sar Runiel ni sa tumung bai sing tini bongno khung Chubachu ni phalaimani